こんばんは、佐々木です。よろしくお願いします。社長、部長、係長、班長、従業員までよろしくお願いします。今ね、佐々木は、今日残業なかったんですけども、心から感謝しました。みんな元気ですか？元気じゃないとダメね。バイトジャパン！今ね、佐々木はね、とってもいつも元気だからね、負けない。みんなのおかげで、佐々木は生きてます。ありがとうございます。心から感謝しました。ありがとうございます。今ね、お散歩です。そのために、タラン、アイスクリーム、いただきます。佐々木は負けない。明日からダイエットね。明日から。美味しい。やっぱり、仕事終わったばかりなんですけども、ちょっと寒いなってるね。日本はね、ありがとう。佐々木は、佐々木ですでしょ？佐々木はチャカチャカ不細工だから仕方ないね。分かってください。だけども、仕事は大切だからね、なかなか遊びはできません。分かってください。なんだっけ、何もない。佐々木はね、仕事はほとんど、愛してるだからね、仕事ないと何もできないんだけども、いつか悩ましても、どんなあっても、やっぱりいいこともあるんだけどね、お散歩します。どこまでわからないけど。だけど、その時も、今、美味しいでしょ。お散歩だから、アイスクリーム。アイスクリーム美味しいね。お散歩だからね。ね。美味しい。分かってね。佐々木はデブだから、ほんとデブ。会社はね、佐々木仕事しても私ちょこっと食べるよ、本当はね、昔から。でしょ。こんばんは、ジャパンでしょ。静かにしてるね、ここはね。静かにしてるね。うるさいダメだからね。日本のはね、うるさいダメだからね。ね。誰もいないよ、公園誰もいない。どうする？気持ち今はね、寒くない、暑くない、ちょうどいいね。頑張りましょうね。明日から、毎日、どんなあっても、どんな悩みしてもあなた一人じゃない。みんなは言えないけども、佐々木は頑張りましたね。死ぬまで。ペット、犬、私ね、群馬県太田市ね、新井町です。よろしくお願いします。佐々木はね、タラン、美味しいね。アイスクリーム。変わったね。何これ。わーお。さっきストーリーだからね。お邪魔します。ちょっと座ってみますね。お散歩だけだからね。うわー。おったね。お邪魔します。ちょっと待ってね。佐々木ね、散歩の時さ、ね、佐々木、絶対負けないよ。何でも佐々木は準備。ね、分かってください。てれーんでしょでさ、てれーんでしょでさ、てれーんでしょ佐々木はね、何でも食べる。あと一番デザートはね、だから佐々木は痩せてるでしょ。その佐々木。今は静かにしてるから佐々木はいないけど、昔は佐々木は、でしょ。お散歩だから一人で。ね。
でしょ。段取りでしょ。ねえ。ねえ、分かってください。でしょ。だからさ、さっきは、これでしょ。また明日ね、佐々木何やってる食べましたね。お散歩だからつまらないね、ストーリーは。今独身だからね。美味しい。明日から本当にダイエットします。もう何年間だからね、会社はいつもワンパターンだけど、社長愛してますね。仕事ありがとう。社長ももっと頑張ってください。みんなは頑張りますね。みんなたちも必ず朝はおはようございます。皆さん、嫌いの人でも大嫌いな人でも必ずは挨拶してくださいね。しょうがない。65歳まで挨拶ね。おはようございます。元気体元気。パイトジャパン。待ってね。待ってね。ごめんなさいね。さっきは散歩はほとんどいろいろ持ってるよ。だから何でもさっきは負けない。見たでしょ。お散歩だからさっきは。ほとんどさっきは駒ヶ谷市。だいたい目の前の方です。私は埼玉ね。ちょっといろいろ言えないけども、私も娘を言いますね。よろしくお願いします。誰もいないけど。でしょ。どうする？いや、どこまで行こうか。お散歩だからね。日本やっぱり安心の場所だな。ありがとうね。日本来ましたと本当に、佐々木は本当に貧乏だから、貧乏。今までも貧乏。どうしようもない。でも心は幸せです。私もお子さんはね、私の家族も、いろいろあっても、宝物だからね。ママは頑張ります。みんなのために、私は負けないです。よろしくお願いします。私の家族ね。私のお子さんも、ね。私は100% はパーフェクトじゃないんだけども、でも、死ぬまで、私お母さんだからね,頑張ります. Hello po, good evening po sa inyo lahat. Ako po si Sasaki tsaka Pangit po. Kamusta po kayo? At lagi pong ako po nagpapasalamat sa inyo na walang sawa po ang suporta po ninyo. Lalo na po si Sir Randy Maglayo ng Philippine Air Force po, si Mang Hilito po, at si Grace po sa aking buong company, buong management po. Maraming pong salamat. Taos puso po ako nagpapasalamat. Ngayon po, ito po, bahala na ako sa mapadadal. Ako po naglalakad po ako ngayon, kasama ako mapapadpad. Dali lang po, matutunan na po yung aking kinakain na ice cream po. Matutunan na, pasensya na po kayo, nabubulo na nga po. Kamusta po kayo? At sana po sa araw-araw po ay mag-iingat po kayo. Mag-ingat po kayo sa unang kakainin nyo, yung matataas na po at ingat po kayo lagi sa inyong trabaho. Alam ko mahirap po inyong trabaho. Lahat po tayo mahirap po ang trabaho. Kanya-kanya po tayong ibang mga area nga lang po ang ating mga pero paalagaan po natin ang ating sarili, ang ating katawan. Yan po ang ating kalusugan. Yan po ang nagbibigay sa atin ng mahabang buhay po. Ngayon po, hindi na po sasakyan ang daladala ko. Ang daladala ko po ngayon ice cream. Diba? Saan kayo mapapagpag nito? Nagagalalan po ako. At po, bukas ako magda-diet. Hindi na ako kumain ng kanin May dala naman po akong ice cream. Salamat po at maraming pong salamat sa aking Facebook na mahal nyo po ako, mahal ko po din kayo. Sana po magkaintindihan po tayo sa lahat po ng bagay at wag na po tayong mag-away-away. Kung may pag-away po, kailangan po magbati. Wala pong patutunguan ng laging mainit ang ulo mo at lagi kang galit. Ako nagagalit nga ako Sabi ko nga ang pangit ako Lalong dumadagdag yung aking ewan. Hindi po ako bakla Babae po ako. Baka sabihin niyo, joke lang naman po talaga ako. Di ba po?
Saan tayo mapapadpad nito? Lumalayo na ako sa aking bahay. Hunto ni dari mo inay, si Sungalestero, ne. Iso. Duk mate. Wakala na ito. Wow! Ganggang kuray. Sacho gumilasay niya. Oh, si! Stress to ron, dakara. Asta karahon to diet to. Asta. May bukas pa naman ako mag-diet eh. Diba po? Hindi po ako maganda. Sobrang pangit po ako. Ay, kaso lalo silang kumakanta sa akin. Minasangwa o in arigato gozaimasu ne. Sasaki wa honto ni asta kara dahil shimasu. Asta kara. May asta pa naman, may bukas pa naman eh. Pwede pa yan. Galing siyang flashlight. Iba po. Hindi ako napagpas. Alat ko. Nakagip naman ako dito. Oy, si! Asan yung tissue ko? Tissue, di ko siya to. Atta. Dandan ko, chiwa ka ne. Nako, napadpad na ako sa sementeryo. Pasensya na po, tabi-tabi. Nako, uwa ka no, ima, uwa ka des. Wah! Hala? O jamashimasu, pasensya na po kayo. Napadpad na po pala ako ng ng sementeryo. Ano ba yan? Hala? Ako? Dito yun. Kung saan-saan na naman po ako napunta. Sasaki doku-doku ito rin nakarane. Ojamashimasu. Tabi-tabi, ojamashimasu. Sumosyaginay. Ojamashimasu. Pasensya na po kayo. Naku, makauwi na nga po at nandito na po ako sa sementeryo. Yan po. Hikari. Ojamashimasu. Ojamashimasu. Nasa sementeryo po kasi ako. Diyos ko. Ito na nga pa sinasabi ko eh. Kakaganito ko ng kakaganito. Huh? Ojamashimasu. Ojamashimasu. Yan po. Medyo. Ojamashimasu. Simasen. Osyakinay. Ojamashimasu ne. Sementeryo po pala ito. Kaya pasensya na po sa makikidaan lang po, tabi-tabi po. Ojamashimasu ta, mosyaginay. Kairimasu, uwi na po ako. Oh, diba? Gala po ako ng gala para sa inyo na hindi ko naman po ginagawa. Kung saan, diba po? Yan po yung kulambo na yan. Bawal po magtapon ng basa-basa dito. May oras po yan. Mga latab, yung mumo, yung plastic, iba-iba po, bukod-bukod po. Pati lata po, bawal po pagsama-samahin yan dito. Dahil pag pinagsama-sama po yung basura, ibabalik yung kinabukasan sa pintuan mo, nandiyan pa yung parakpa sa harapan mo.
mag-explain ka. Ito, hindi na pwede po, hindi na po pwedeng ulit-ulitin mo at ano po kayo, mababagaan siya po kayo. Tingnan nyo, di ba? Walang mga tao. O, di ba? Araw-gabi. Araw-gabi. Bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Diba po? Yan ang paulit-ulit po. Wala pong katao-tao. Umikot ka ng umikot. Kita nyo, araw-gabi po yan. Na pina-explain ko po sa inyo. Mapa umaga, tanghali, gabi. Ito po ang sitwasyon ng Japan po. Naintindihan nyo po. Wala pong naglalakad. Kaya hindi po talaga pwedeng ano nyo. Pero pag Friday po, merong pong lugar dito na sinasabi ko po sa inyo, mga community namin, na mga Pilipino po, pagkakaisa po namin, asan ang bahay ko ulit? Dito po. Dito tayo. Meron po dito mga lugar na pwedeng inuman po. Bawal po sa bahay. Dahil hindi po pwedeng ang ikaw lang po ang makasarili na maingay ka, okay lang sa kapitbahay. Bawal po yun dito. Meron pong lugar na proper na iinom ka at may magmamaneho po ng kotse nyo. Talagang iba po talaga dito. Tingnan nyo. Diba? Ay, eto. Ang sarap niyan. Ano yan? Kaki dya, kaki. Ayan po, kala nyo orange yan. Hindi po. Parang ano po yan, chiko. Bawal po yan pitasin. Pati puno po. Pati nga dingding dito, may camera eh. Bawal po dito. Kung gusto nyo, magigreet kayo lagi sa kanya, magigreet po kayo ng ano at bibigyan nyo po sila ng konting pangkonsuelo at ibabalik na po nila yun sa inyo. Pero yung mamimitas ka nyan, panigurado, panigurado, alam na this. Iba po dito, di ba po? Ayan na, lakad tayo ng lakad. Sampo shimasu, Sasaki wa. Honto wa sampo ne, mukashi wa Disneyland ittan da kedo mo, aroku wa amari, ne? Kodomo dake itsumo, aroku shiteruんだけど、なんか、場所は待ってるです。Tokyo Disneylandはね、今は、しょうがないです。頑張りますね。でしょ? Kailangan po dito kasi marunong ka pong mag-greet po dito. Hindi po pwede ang ano nyo po dito. Sa una ho, tatanong mo, bakit? Kilala ko ba yan? Bakit? Puro why. Hindi po pwede yon dito. Makisama po tayo sa Japan. Di ba po? O di ba? Naninag din ako, payat-payat ko, di ba? Bukas na nga ako magdadayat eh. Ganito, teneneneneng, Sasaki wa ito, Japan, wow. Kore, nani mansion ka na. Wow. Sugoi wa. Hikari. Co-op to, brand to. Wow, sugoi ne. Wow. Sampo shimasu. 静かにしてねといいなこれマンションこんばんはマンションだなこれマンションだわすごいわ para po sa inyo kasi po ishokeme asta wa ne ganbarimashou ne 仕事本当にありがとう感謝しますと本当に幸せです。慣れるまでやっぱり仕事は一番大切しないとダメね。先にね仕事だからね遊びじゃない。遊びするだったらもうしょうがないね。佐々木は明日から本当に明日からダイエット。チャリン。どうかなよかったね。サイポン持ってなかったね。これ、ファミリーマートか。ファミリーマートで。Sige, tashi. Nauhaw na ako eh. Nauhaw na ako. Inom muna ako. Skarta.
散歩だからね。いただきます。おいしい。うん。お散歩だからね。ファミリーマートです。ファミリーマートね。よし、頑張ります。じゃあ帰れますかね。どうするどうするわあ、きれい。Oh, chikiri ni. Masyong ka no? Diba? Lagyan ng basurahan nila po, oh. Kumi na to kuro bisu-bisu. Wow, elegance na ne kuchi. Wow, sugoi kirei ne. Kore. Nani kore? Army court. Wow. Oh, shari da. Ja, mata. Hasta yoroshiku onegaishimasu ne. Good evening po ulit sa inyo at sa maraming pong salamat sa inyo sa walang sawang walang sawang panunood po sa akin. Maraming pong salamat at ibabalik ko po yan. By next year po, uwi po ako ng Pilipinas at magkita-kita po tayo at respetuhin nyo po ang inyong magulang at mahalin nyo pong magulang nyo. Magrespetuhan po tayo sa bawat isa at huwag na po tayo magsiraan sa kapayapaan po natin para po nakakatulog po tayo at ang ating pangarap ay talagang pagpawisan po natin. Wala pong madali, hindi po minamadali. Talaga napakahirap po. Kahit po ako ganito at nangangarap pa po ako na mas. Kasi pag wala kang pangarap, hanggang dyan lang ang level mo, wala na po. Kanya-kanya po tayo at maraming po salamat. Mata asta, yoroshiku onegaishimasu. Bye to, Japan! Sasaki desu! Bye-bye! Domo, arigatou gozaimasu!